Episode 23. Jangan lupa secangkir kopi yang manis. Suara burung berkicau di pagi hari, hinggap di balkon kamar seorang gadis, sehingga gadis itu terbangun dari tidurnya. Yuch! Rahel melenguh panjang sambil merenggangkan tubuhnya. Gadis itu pun seketika terperanjat ketika menyadari bahwa dirinya kini sedang berada di dalam kamar. Loh, bukannya semalam aku lagi baca buku di tepi kolam? Ucapnya sambil mengerutkan keningnya. Hah, sepertinya semalam aku ketiduran. Tapi apa mungkin ada yang memindahkan aku? Seketika pikiran Rahel tertuju kepada Maxime. Apakah mungkin pria arogan itu yang sudah memindahkannya ke kamar? Tapi Rahel tidak boleh langsung tersentuh begitu saja dengan kebaikan Maxime. Mungkin saja ada udang di balik batu. Contohnya dulu saat dia merasa Maxime adalah pahlawan untuknya karena sudah melunasi hutang ayahnya kepada seorang rentenir tua. Tapi rupanya semua itu tidak gratis. Pria itu tiba-tiba saja menculiknya dan menikahinya dengan secara paksa. Rahel pun memutuskan untuk segera mandi. Di kamarnya memang terdapat kamar mandi serta memiliki fasilitas yang lengkap. Setidaknya Maxime masih memperlakukannya secara manusiawi, walaupun tetap saja pria itu masih saja bersikap menyebalkan dan arogan. Setelah selesai mandi, Rahel keluar dari kamar mandi dengan handuk yang melilit pada bagian dada sampai ke paha. Seperti biasanya, gadis itu abis mandi pasti selalu bernyanyi dan berjingkrak-jingkrak. Walaupun suaranya sangat fals. Namun, Rahel berhenti bernyanyi ketika dia sedang bercermin. Dia melihat ada tanda merah pada bagian belahan dadanya. Loh, tanda apa ini? Rahel segera mengedarkan pandangannya ke setiap sudut kamar, seakan sedang mencari sesuatu dengan perasaan deg-degan. Padahal kamar ini sangat bersih dan rapi, tapi kenapa bisa ada serangga? Bergegas Rahel membawa sebuah kaleng yang berisi obat pembasmi serangga. Kemudian dia menyemprotkan obat pembasmi serangga ke setiap sudut kamar, termasuk ke kolong ranjang dan sela-sela belakang lemari. Berharap serangga tersebut segera mati. Sekitar jam 6:30 pagi, terlihat Maxime yang sedang duduk di ruang makan. Pria itu sudah mengenakan jas hitam yang dipas di tubuhnya, dengan kemeja putih dan dasi berwarna merah. Penampilannya sangat terlihat keren dan rapi, membuatnya semakin terlihat tampan dan berkelas. Gara-gara kejadian semalam, Maxime hampir saja dibuat hilaf. Entah setan apa yang merasukinya, sehingga bisa-bisanya dia semalam mencium bibir Rahel dengan sangat bernafsu. Entah berapa lama dia melumat bibir gadis itu, bahkan dia sempat membuka dua kancing baju yang dikenakan oleh Rahel, dan menyesap bagian belahan dadanya. Beruntung Maxime bisa mengendalikan dirinya, ketika dia teringat kepada Elsa. Bisa-bisanya dia tergoda dengan kemolekan tubuh seorang bocah, sampai hampir saja dia mengkhianati kekasihnya itu. Sehingga Maxime tidak sempat menyentuh bagian dada Rahel, hanya bagian belahan dadanya saja. Maxime merasa bahwa semalam dirinya seperti maling. Bisa-bisanya dia kehilangan kendali dan diam-diam melakukannya kepada Rahel. Padahal dia bukanlah seorang pria mesum. Buktinya selama dia berpacaran dengan Elsa, aman-aman saja. Sarapan pagi sudah siap. Suara Rahel mengagetkan Maxime. Tapi pria itu harus memasang wajah dengan ekspresi datar jika sedang bersama dengan Rahel. Maxime memicingkan mata ketika dia melihat Rahel yang sedang meletakkan dua buah piring di atas meja yang berisikan telur ceplok. Telur ceplok? Jadi kamu dari tadi hanya memasak telur ceplok? Protes Maxime. Rahel menjawabnya dengan santai. Ya ampun, Om. Kita mau makan apa saja harus disyukuri. Masih mending lo kita bisa makan. Gadis itu sudah mengenakan seragam sekolah SMA.
Maxime menggaruk kepalanya yang tidak gatal. Bukannya kemarin kamu bilang bisa memasak? Rahel tak langsung menjawab, dia sedang mengunyah dulu telur ceplok buatannya dengan lahap. Kemudian dia menjawab perkataan Maxime. Iya, aku memang bisa memasak. Aku bisa memasak mie rebus, telur ceplok, dan telur dadar. Bukannya semua itu memang harus dimasak. Bukannya Rahel tidak ingin belajar memasak, tapi semenjak dia ditinggal oleh ayahnya, dia harus menghemat uang, sehingga dia tidak neko-neko soal makanan. Yang penting bisa mengganjal perut, walaupun dengan cara yang simpel dan murah. Tapi kalau Om gak mau buat aku aja, seru Rahel. Rahel ingin membawa telur milik Maxime. Akan tetapi Maxime segera menyambar piring yang berisikan telur tersebut. Dia terpaksa memakannya dengan menggunakan garpu dan sendok. Daripada tidak sarapan sama sekali, dengan memasang wajah juteknya. Padahal Maxime sengaja tidak mempekerjakan pembantu di mansion, karena dia ingin puas mengerjai Rahel. Tapi ternyata dia yang dirugikan karena ulahnya sendiri. Rahel diam-diam tersenyum memandangi Maxime yang sedang makan telur ceplok buatannya. Maxime tidak protes soal rasa. Berarti itu artinya telur ceplok buatannya sangat enak. Baguslah kalau si Kuyang suka dengan masakan aku. Bisik hati Rahel. Rahel pun segera bertanya sesuatu kepada Maxime. Apa Om yang memindahkan aku ke kamar? Maxime menjawabnya dengan ekspresi datar. Jangan GR. Aku memindahkan kamu bukan karena aku peduli padamu. Aku hanya tidak ingin kamu sakit. Kalau kamu sakit, aku yang repot. Rahel menghela nafas dengan kasar. Pria itu selalu saja berkata pedas kepadanya. Tapi Rahel tidak boleh terlihat lemah. Dia harus selalu terlihat ceria. Rahel tiba-tiba teringat dengan tanda merah di bagian belahan dadanya. Kemudian dia berkata kepada Maxime, padahal mansion ini sangat bersih dan rapi. Tapi kenapa bisa ada serangga? Serangga. Maxime yang sedang makan, dia tidak paham dengan apa yang Maxime bicarakan. Iya, aku tidak tahu sejenis serangga apa. Tapi saat aku bangun tidur, di dadaku ada tanda merah. Tidak bentol dan tidak gatal. Sangat aneh. Sepertinya nanti setelah pulang sekolah aku harus diperiksa ke dokter spesialis kulit. Bagaimana kalau serangganya berbahaya? Rahel mengatakannya sambil bergidik ngeri. Rahel berinisiatif pergi ke dokter spesialis kulit karena dia tahu bahwa Maxime adalah seorang pria yang sangat mementingkan kebersihan. Karena itulah Rahel pun yang tinggal bersama dengan Maxime harus terjamin bersih dan sehat. Maxime yang sedang makan. Pria itu tiba-tiba tersendak setelah mendengar jawaban dari Rahel, membuatnya terbatuk-batuk. Bagaimana Maxime tidak terkejut? Tidak terbayang olehnya bagaimana ekspresi wajah dokter spesialis kulit saat memeriksa tanda merah di belahan dada Rahel. Padahal dialah tersangkanya. Maxime yang sedang makan. Pria itu tiba-tiba tersendak setelah mendengar jawaban dari Rahel yang mengatakan akan pergi ke dokter spesialis kulit setelah pulang dari sekolah nanti untuk memeriksa tanda merah yang ada di belahan dadanya, membuat pria itu terbatuk-batuk. Bagaimana Maxime tidak terkejut? Tidak terbayang olehnya bagaimana ekspresi wajah dokter spesialis kulit saat memeriksa tanda merah di belahan dada Rahel. Padahal dialah tersangkanya. Maxime pun segera melarang Rahel untuk pergi ke dokter spesialis kulit. Jangan. Maksudku, kamu gak usah pergi ke dokter spesialis kulit. Loh kenapa? Rahel tidak mengerti mengapa Maxime terlihat sedikit panik dan melarangnya untuk diperiksa ke dokter spesialis kulit. Maxime mencoba untuk mencari jawaban yang masuk akal untuk menjawab pertanyaan dari Rahel,
sehingga dia pun harus berusaha untuk terlihat tenang di hadapan gadis itu. Biar nanti aku carikan salep untuk bisa mengobati ruam merah di dadamu itu. Tapi kan Om tidak tahu bagaimana bentuk ruam merah di dadaku ini. Bagaimana Om bisa mencarikan salep untukku? Pertanyaan dari Rahel membuat Maxime menjadi gelagapan. Jadi maksudnya aku harus melihat dadamu. Maksudku, apa aku harus melihat ruam merah di dadamu? Wajah Maxime memerah. Mungkin karena dia teringat dengan kejadian semalam, walaupun dia tidak sempat menyentuh dan melihat dada Rahel. Tapi dia bisa membayangkan ukuran dada gadis remaja itu di balik bra berwarna pink yang masih menutupinya. Sontak Rahel langsung menutup bagian dadanya dengan kedua tangannya. Ish, maksudku bukan begitu, Om. Maxime pun mendengus kesal. Siapa juga yang ingin melihat dada bocah sepertimu? Sama sekali tidak menarik, pasti kecil dan rata. Rahel menggigit bibir bawahnya. Dia benar-benar dibuat kesal dengan ucapan pria arogan itu. Maxime pun meneruskan perkataannya. Aku tahu ruam merah yang kamu maksud. Karena aku juga mengalami hal yang sama, tiba-tiba ada ruam merah di tubuhku. Mungkin di mansion ini memang ada serangga, biar nanti aku suruh orang ahli untuk membasminya. Jadi biar nanti aku carikan salep untukmu. Maxime terpaksa berbohong kepada Rahel. Padahal dia sama sekali tidak memiliki ruam merah tersebut. Dia sangat kesal kepada dirinya sendiri, mengapa bisa kecolongan sampai meninggal tanda kiss mark di belahan dadanya Rahel. Jadi Om juga digigit serangga. Boleh aku melihatnya? Tanya Rahel, penasaran. Pertanyaan dari Rahel membuat Maxime menjadi salah tingkah. Beruntung dia segera mendapatkan jawaban yang tepat, agar Rahel tidak mungkin mau melihat ruam merah yang dimaksud oleh Maxime. Ruam merah itu ada di pahaku. Apa kamu mau melihatnya? Gluk. Rahel tiba-tiba menelan selaiva. Mungkin karena dia menjadi teringat dengan sesuatu yang pernah dia lihat di antara kedua paha Maxime. Dia pun langsung menggelengkan kepalanya. Enggak usah. Maxime sangat bernafas lega. Akhirnya Rahel mempercayainya. Jangan sampai Rahel curiga bahwa dia adalah seorang yang sudah membuat tanda merah di belahan dada gadis itu. Dia jamin kejadian semalam tidak akan terulang lagi. Rahel tiba-tiba teringat bahwa hari ini ada ulangan pelajaran biologi. Ya ampun, hari ini adalah ulangan biologi. Kenapa semalam aku malah ketiduran? Keluhnya dengan pelan sambil menepuk jidatnya sendiri. Rahel pun segera berdiri, dia berpamitan kepada Maxime untuk segera berangkat ke sekolah dengan terburu-buru. Kalau begitu, aku harus segera berangkat, Om. Maxime ingin mencegah Rahel pergi, mungkin maksudnya dia bisa menawarkan kepada Rahel untuk diantar oleh supir pribadinya saja. Tapi Maxime teringat dengan permintaan Rahel yang ingin menjalani kehidupan sehari-hari seperti biasanya. Rahel tidak ingin semua teman-temannya curiga bahwa dia sudah menikah. Karena semua orang di sekolah sudah tahu bahwa Rahel adalah seorang gadis yang miskin. Tidak mungkin tiba-tiba Rahel berangkat ke sekolah turun dari sebuah mobil mewah. Untuk apa juga aku mempedulikannya? Gumam Maxime dengan pelan.